Di video ini saya mau mereview Havri Hub yang belum tahu simak video ini. Selamat datang di channel Body Back. Channel ini membahas tentang jenis sepeda ya. Seperti part sepeda, riding bahkan mungkin unboxing. Yang suka channel ini langsung aja di subscribe ya. Di video kali ini saya mau mereview sebuah hub rehab. Hub rehab masih ulir ya, bukan yang slot. Seperti ini hub rehabnya. Ini dulu pas saya beli itu bawaan dari pabriknya. Dan ini masih berat ya. Sekarang kan yang saya pakai kan yang slop ya atau yang kaset. Ini yang dulu sudah sible cuman masih pelor. Belum bearing ya. Terus saya ganti ke AC. 36 hole yang bearing. Jadi ini saya mau mereviewnya ini yang area belakang sudah menggunakan quick release six ball 6 ini bagian cakramnya ya sudah six ball terus ini yang bagian proketnya masih menggunakan drat jadi hub rehab yang masih menggunakan drat itu pas dudukannya buat sprocket itu ikut sprocketnya kalau yang gaset kan hub rehab terus dudukan sprocketnya itu sudah ikut ke hub rehabnya nah, seperti yang rasi yang dulu pernah saya review itu kan yang kaset dan ini yang rewel ya atau yang drat ini yang depan ya sama juga masih pelor. Ini 36 hole ball dan ini rehab yang hub yang depan ya. Mereknya Shengfu. Selama pakai berapa bulan yang lalu sebelum saya ganti ke hub rehab yang bearing, itu pernah pengalaman pelornya itu pecah ya. Jadi pas begitu pagi-pagi mau berangkat goes ada suara-suara aneh di hub-rehabnya terus saya nggak jadi ke goes, terus saya pulang, saya cek ternyata pelornya pecah. Itu salah satu kekurangannya pakai hub-rehab yang pelor. Ketika kita nggak tahu, terus kita mau reading, kebetulan pelornya pecah, jadi kita nggak bisa jadi reading kita pulang terus kita ganti pelornya Alhamdulillah kemarin pas dulu ini pecah saya masih punya pelor ya jadi langsung saya ganti terus saya pasang lagi sudah aman sampai sekarang cuman ini sudah saya ganti ya half nya sudah saya enggak pakai terus saya ganti ke rahasia yang bearing kekurangannya cuman itu ya pas kita mau nge tahu-tahu pelornya pecah kan kita nggak jadi ngekuas dan kelebihan hub, hub yang bearing itu tidak perlu membutuhkan perawatan yang signifikan seperti hub, hub yang masih pelor ya kalau yang pelor kan kita harus minimal 6 bulan sekali bongkar lumas terus ngecek pelornya terus kita pasang lagi terus kita buat rating itu yang hub rehab yang masih pelor kalau hub rehab yang sudah menggunakan bearing tidak perlu seperti itu tinggal kita pasang yang benar terus pemakaian yang wajar kemungkinan besar bearing pecah itu minim ya oke okay ya teman-teman dan saya masih ma saya masih punya sprocket yang freewheel ini contoh sprocket yang freewheel ya dan di sini tuh kelihatan lubangnya itu besar karena ini itu dudukan sproketnya ikut ke sprocket dan kita masukin ke sini terus langsung di -dreadkan. jadi seperti ini Pemasangannya seperti ini, kurang lebihnya dratnya itu masih di half nya Dan kalau yang sudah kaset, kan tinggal pasang terus penguncinya di depan sini, kita kunci pakai pengunci sprocket yang kaset udah selesai. Tapi kalau ini penguncinya. Di sini terus kita kencengin pakai kunci sprocket yang rewel ya Cara pemasangannya seperti ini Oke seperti itu Video kali ini mudah-mudahan bisa bermanfaat buat teman-teman Yang suka di like, subscribe, share ke teman-temannya Biar teman-temannya tahu seperti apa sih Aprihat yang masih menggunakan pelor Oke. Sampai jumpa di video-video berikutnya. Salam gue ya selalu jos.